Nah, ini tahu bulat udah ada, ya kan, kopi udah ada. Nah, ini nih kedatangan orang-orang ini nih, orang-orang kota. Ini kita kan dari kampung ini ya kan. Kedatangan orang-orang kota nih, ini titik kumpul orang-orang puyeng. Ini orang kota, maaf nih ya keadaannya, aduh kumuh kayak gini nih, maaf nih ya nih aja. Ah. Dia naikin mulu rumah ke atas nih. Nih gue udah ada kisaran 15 lewat 2 hari 3 jam nih baru ketemu nih. Waduh. Kayak abang aja beda bang sama orang kita bang. Dia mah tinggalnya di kota, dia mah beda sama kita. Nih kalau nggak tinggal di Senopati yang satu nih, ini Gimana? Pondok Indah nih bang. Oh, ini Pondok Indah. Pondok mertua ibu. Nih Senopati. Oh iya. Nah, yang blok E, Blok Hah? ini blok D nih. Iya. Berarti orang kota semua ya? Semua bang. Udah lama banget nggak ketemu ya. Aduh. Bocah kan main aja di sini ya. Itu zaman lu masih kecil bang dulu. Sekarang lu di Senopati udah nggak ada bisa main lagi. Lu main di depan ya, gua main di depan yang main di sini. Biasa di sini nih di balik tembok ini ada lapangan nih. Anak-anak pada main, pada ngumpul, pada main tanah, main apa, main layangan. Ini sekarang dia udah nggak kenal, dia mainnya biliar sama golf ini udah nih dia nih orang nih. Ya. Bang, dia masih kebayang zaman dulu. Dia bilang nih masih ada yang main layangan di sini. Bang, itu zaman lu masih SD dulu, di sini tinggal di sini masih nyeker noh. Dia ngerendah aja tinggal di Senopati dia bilang. Aduh, Aduh. Iya, ngopi-ngopi ya. Tamunya nggak ada yang lain apa? Maaf nih kopinya cuma kopi hitam, cuma ini doang ya. Ini aja kayak tamu itu. Utang-utangnya jual. Adanya ini doang bang tuh, tahu bulat tuh. Mahal banget lagi tahu bulat. Satu 10.000. 10.000 bang cepet. Gini. Cepet. Tadi ada videonya. Ada videonya. Coba tontonnya di reel. Ada ntar. Nah, Nih bang, gua ada malam nih ya. Lu kemari ya maksudnya kalau biasa lu tinggal di sana yang ada masuk tiap gang ada apa tuh bang palang yang bisa naik turun sendiri tuh. Wih. Apa tuh? Kalau mau masuk nitip KTP bang ke rumah sini. Masuk nih ada security nitip KTP. Kalau di sini lu kemari paling enggak lu nitip tahu bulat nih. Iya, wih. Buat ngopi. Mm-mm. Nah, masuk gang-gang sempit lihat bang kumuh bang. Banyak genangan air bang. Aduh. Jalannya juga kotor. Mm. Ini itu Senopati, kalau Pondok Indah kan kasih air jadi emas nih. Wih. Oh dulang. Dulang. Dulang emas nih. Gua kalau dulang pakainya tampah bisa nggak tuh? Kalau beras. Yang gitu. Kalau nggak kukusan. Kukusan nggak bisa ya? Nggak bisa, bocornya kebanyakan. Oh jadi bisanya dulang bang. Wih. Bisnisnya. Apa tuh? Dulang apa tuh bang? Dulang tai kambing kan? Ini hasil dulang emas nih tuh. 15 lantai. Amin, amin bang. Amin bang. Sekarang mah orang rata-rata ke atas bukan ke samping kalau ngebangun ya. Badan gua doang samping bang. Ayo tawarin bang itu. Ayo ngopi. Monyong-monyong nih lipnya di mana, Bang? Wih, lipnya. Lipnya di mana bang? Katanya bang lipnya. Masih samping bang, yang gua tengah. Oh, sampingnya manual. Nih, rese banget nih ngomong zaman dulu mulu gua bentak banget. Kata bisa masuk dalam. Ini kemari pas tahun 1945 nih, baru kemarin lagi kaget. Masih kagak bisa emang lihat samping situ udah kecil. Dulu kita ngeband. Nggak bisa, udah nggak bisa dulu tempat main bola ini nih di belakang tembok. Ngeband lah. Sekarang udah dibeli sama Udah habis itu ngilang. Marhum Ngeband PA. 17-an. Ya marhum PA, marhum Pukul. Oh, zaman dulu aja mainnya udah ngeband ya. Kita mau gupak bang. Gua gupak dulu sama kebo. Iya. Lu tau nggak? Dulu kebo gua taikin tuh. Ah, Pas gua naik kebonya gupak. Ah. Gupak bareng. Lumpur tuh. Dia zaman dulu ngeband. iya. Kan anjing banget. Mantap, mantap. Ini dulu anak-anak band, kita mainnya gupakan aja ya Allah. Paling banter gua main kelereng bang. Mm-mm. Makanya giliran lagi lomba 17-an nih. Ah, Gua paling girang tuh. Ada lomba makan kelereng. bukan, udah gitu cilom mulu lagi ya. Aduh. Oh, nyari bambu ini juga beli bambu mana ya, Bang ya? Nah, orang komplek mau bikin layangan katanya mau nyari bambu. Buset. Bambu aja pakai beli. Kita mah nyari bang. Iya, masya Allah. Udah zamannya udah yang tinggal pakai kiris-kiris doang. Wih, kiris. Dia bikin layangan pakai keris. Kiris bang, kiris. Bukan keris bang. Yang bayarnya pakai cashless apa tuh namanya itu? Oh, yang digesek-gesek. Iya, bukan yang tinggal dipoto doang gitu. Oh, kalau gue tahu zaman dulu orang tuh sering kalau duit digesek bang. Malam keliling, Hah? makanya gesek. Itu mau babi ngepet. Oh, sih ada 1-2 malah. Gimana Bang? Sekarang tinggal di kota. Buset, ini beda banget di sini. Beda banget ya? Dulu sini sawah semua nih. Wih, dulu Sawah, becek. 1945. Oh, pakai sepatu boot kemarin. Wih, sekarang mah Udah udah. aspal nih sama juragan ini nih. Wih, Ah, dia bohong lagi, ini bohong nih. Itu juragan. Ini itu buat nampeknya nih. Ini airnya, Wih. ini emasnya. Jadi dah Jadi dah. dua lantai. Wih, Musdalifah. Musdalifah. Kita kayak masih muda mulu tuh. Wih, Kayak masih muda, kayak masih muda mulu kayak begini-begini aja. ya. Perasaan lu ya. Iya kan? Uban lu udah banyak dong. Ya. Perasaan lu aja lu. Ini. Berasanya masih muda aja katanya. Asik, jiwa muda. Ngopi Bang, ngopi Bang. Ulang tahun perlu Bang setahun sekali. Biar ngapa itu? Biar lu sadar lu udah tua. Biar inget ya. Cap lu rokok apa Cap? Wis. Dia rokoknya apa tuh? Amel. Pasti halal Bang tuh dia rokoknya. Mel, wis. Ngapa halal dah? Apa tuh? Gambar onta. Oh iya. Halal. Timur Tengah ya. Timur Tengah. Bang, kopi kopi hitam Bang. Kopi, Hitam, Bang. Lo tau nggak kalau kata pesan orang tua gua dulu, Nah, apa tuh? kalau ngopi nggak hitam tuh bukan ngopi Bang, Biasanya kopi hitam. Habis? nyusu. Oh, begitu. Ini kopi apa aja? Kopi susu, bang kopi hitam kopi susu. Oh, berarti bukan sebut kopi kalau walaupun begini nih bukan kopi nih. Bukan itu nyusu Bang. Oh iya. Karena sejatinya kopi itu adalah hitam. Iya, benar. Iya, ketika ada campuran dengan susu, itu merubah warna, merubah rasa. Terus ada gambarnya lagi gimana tuh? Apa tuh Bang? Ya kalau kopi kan sekarang kan ada gambar-gambarnya tuh. Tuh gimana tuh? Oh, paling banter Bang, paling cakep gambar-gambar onta. Biar apa itu? Halal. Ya. Keadaan kampung kita. Pak, udah ngopi tuh. Saya baru nawarin. Ngopi, Po. Ngopi. Ya. Kita nggak nge-review nih, Bang. Tuh ada Ini tahu bulat. tahu bulat. Tahu bulat. Hmm. Tadi ngomongin kemerdekaan aja ini tuh gimana ini? Kemerdekaan katanya. Iya. Berat nih, gue demen nih. Bang, kalau orang atas ngomongnya beda Bang. Iya. Apa tuh? Bahasannya bukan tahu bulat Bang. Apa tuh? Politik ujung-ujungnya nih. Nah, ini kita ini udah merdeka apa belum ini? Belum kayaknya. Nah, gue tanya tuh arti dari sebuah kemerdekaan apa tuh? Bang Abai, Bang Abai. Sama. Arti semua kemerdekaan apa tuh, Bang? Merdeka adalah gopay di atas 1 juta. Buset. Gopay di atas 1 juta. Merdeka gua. Mengapa itu begitu itu? Mengapa begitu itu? Belum beli kuota. Kalau gua merdeka nih Cap. Ketika gua bebas keluar rumah. Wih. Gila, dilarang sama bini. No tanya dia apa nak kemerdekaan no? Tahanan bini. Nah, ayo tanya yang punya bini. Ayo. Kemerdekaan apa, Pak? Sama sih gua sama Bunda tuh. Waduh, berarti di kerangkeng juga sama bini nih. Kali ini bebas nih, bebas. Ini udah keluar kota mulu nih mainnya nih, udah nih. Orang Berat. Barat, Jakarta Barat. Wih, Jakarta Barat, Jakarta Barat. Udah Bang, review Bang. Hah? Review apaan gitu yang ada review? Eh, tahu bulat. Nggak bisa di ini, no, nempelin dulu. Gua kan selalu kalau ketemu sesuatu hal Bang, gua selalu berpikir Bang, Apa tuh mikir? yang bikin siapa pertama kali penciptanya? Tahu bulat itu Cap, Cap, lu bawa HP nggak Cap? Tolong tik Google Cap, penemu tahu bulat Cap. Oh, Lu tau nggak Bay? Apa siapa Bay? Tahu. penemu tahu bulat. Ya. Ya, orang kota. Apa tuh? Mau main ini RC dulu remote Balik lagi. control. Mana itu? Siap siap Bay. Kok Bang. ini dulu Oh, kita sini, kemari lagi. Hah? Kemari lagi. Iya. Ya doang lagi. Ah, balik lagi ke kota dia. Aduh, bahaya deh. Keluar-keluar. Lama. Jarang-jarang bisa keluar-keluar, Bang. Kayaknya. Gian orang kota yang satu udah keluar, dia pulang. Gimana, Bang? Ini gimana tadi? Cap cap sama Cap penemu tahu bulat Cap. Apaan belum tahu. Penemu tahu bulat. Google. Ya, Udah tahu dulu Bang. makanya ini coba. Penemu tahu bulat. Kayaknya sih orang ini, Bang. Orang Kalongan apa orang ini nih? Kalau yang aci-acian itu biasanya Sunda. orang-orang Sunda. Iya, tuh. Bandung. Nah, kalau tahu bulat, Nah, nah bisa jadi orang mana ya? tah. Makanya. Sumedang kali coba. Gua tanya AI nih, coy. Wih, AI mainannya AI, Bang. AI mainannya. Nah, udah berat udah. Coba. Anjay. Wah, kita Ayolah. Oh, dia biasa pakai 5G. Di sini kan masih Pakai 3G. ya 3G. Tasik malahan mau. Hah? Tasik. Coba Bang, lihat Bang. Tuh. Bukan orang Bandung nggak taunya. Siapa namanya, Cap? Kagak Tasikmalaya, tahu, Jawa kagak Barat. tahu. Namanya siapa kagak tahu. Jawa Barat, Bang. Tasikmalaya. Jadi ini tahu bulat pertama kali berasal dari Tasik, Jawa Barat, Cap ya. Tapi untuk penemu secara spesifik orangnya tidak diketahui. Nah, Baru daerah asalnya. betul. Ternyata ya aing pinter amat, Cap. Wah. Nggak spesifik ya? Nggak spesifik. Kan gue pengen penemunya apa pembuat awalnya siapa. Aduh. Jadi kita bisa kirimin Al-Fatihah. Kriminal, Bang. Al-Fatihah, Bang. Oh Kan iya. udah berjasa. Biar Coba lu bayangin kalau ini hari kita nggak tahu bulat, Bang. Ah. Tuh, kita mati doang. Benar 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 benar. Rokok putih abang masih merokok. Wis. Kenapa ini? Lagi ini kampung apa jadi sepi banget ini sekarang. Kampung apa jadi sepi? Kampung sepi banget apa kita yang udah ketuaan kali. Udah ketuaan, rata-rata udah Masa ente udah mau expire. Betul. Masih rame aja. Masanya udah habis. Sekarang apa? Sepi banget ya. Udah ngurusin anak, Bang, sekarang mah. Kampung Anak udah tiga masih pengen rame-rame aja, gue bingung. Makanya. Emang Jadi, orang kayak kalau datang ke sini Bang, nostalgia Bang, ya kan? Tempat nongkrong dulu, tempat kita ngumpul. Soalnya belakang sini tempat main bola nih. Nggak main bola sehari, puyeng bala. Marahin gua sama bundar kalau main bola sehari. Tuh, sama almarhum. Tabok gua sama bundar kalau kagak main bola Iya, sehari. pentolan sini tuh. Bener gua tabok sama bundar lu kalau kagak main bola sehari. Dulu mah kalau nonton doang main bola ditendangin, Iya, harus main. dibogin dulu. Jadi di sini yang bikin maju dulu penggeraknya almarhum Bundar. Sini dinamit. Bang lihat lagi bang, sotong. 20 tahun yang lalu ya. Ini 20 Beberapa tahun yang lalu udah lama banget dah pokoknya dah. tahun yang lalu. Anjay kayaknya udah tua banget. Oh, sekarang aja udah berubah banget tuh. Kalau yang udah lama nggak kesini berubah. Asli beda banget. Orang mau naik main mana Jawa Barat ya. Main layangan udah nggak bisa sekarang. Kagak ada yang main di sini siapa gua kagak tahu nih. Ada di atas itu bang, di atas tingkat dia mainnya Di sini. Kamu dia singkat. udah nggak bisa. Pakle. Lalu gua main di depan mulu gua. Gua siapa di belakang nih kalah 3 kali tetap Lu main di situ? salah. Iya, gua main di depan. Sawah. Lebaran gua sama anak gua. Terus gimana bang? Gimana? Kita ke depannya gimana bang kita bang? Ke depan sih kita harus banyak-banyak istighfar bang. Amin. Iya benar. Ya bener sih, emang apa ya? Karena ke depan kehidupan semakin sulit, Hah? Negara ini. kesusahan semakin mudah. Iya bener ya. Depan ini negara makin hancur ini. Bro. Nah, mengenai dengan negara, ya kita gimana ya? Beruntungnya kita nih orang yang beragama Iya. dan bertauhid. Kalau enggak, Kalau enggak, ya kita enggak beragama. Iya bener kalau enggak beragama. gimana sih? Dan kalau kita enggak bertauhid, ya kita enggak beriman dong. Enggak, sama negara hubungannya apa itu sama keadaan sekarang? Ya, apapun yang terjadi dengan negara atau apapun itu, ketika kita mempunyai tauhid yang mantap. Oh, iya, mau kemana lo? Mau resen bocah orang lagi ceramah ditinggal. Oh, Kacung masih. mau komplek. Apa dong? Kita tidak Iya. beragama. Akhirnya ketika banyak isu yang mengatakan negara lagi sulit, Lu live dong. keuangan lagi kolap, Ah, kita ini bang. Lu nyuruh live ya? Iya. Live udah pada rame gitu kemari. Kalau live udah rame ntar kemari. Aduh, gimana nih? Kan gue lagi nggak tanding bola bang, nggak suruh live dah. Udah langsung aja dah. Ntar baru live dah abis ini. Ya, Ya, ini gitu aja dah. gitu aja dah. Itu aja gitu. Udah aja, udah. Udah nih. Nah ya. Sampai jumpa lagi ya. Ya, Assalamualaikum.